Ó dheasling dúis go Corc Gaoine, agus fille a fuair an tidal rion éigse im líana I mBaile Littere lis tuathil. Bam na vocal Dairena Ni Chinne. Well, mairim sa Gaeltacht, mairim a Corc Gaoine agus ní léon teora leis an inspiráide thugann siadam. Is rud ilíocha brahan sé catá le rá agat, agus mátá rud ag an fiúntach le rá agat, agus an dastéanmuid é sin a chur a bhfuil filíochta an gáé nó bhfuil cúis leis, agus is dóm go mraham tríd an a líocht, seachas I ddírig rátas mór dhéanamh. Well, tá sé ann chofad agus is cuine me. Bhí síime go I bhocail riamh, bhí síime go léamh anna ógus dócha agus I déanamh annach an léthireachta, agus a léamh filíocht nar bhís na déige. Sais tochas a sethe, canúir ag an déanamh margheallar, so tógam so an peann agus sin. Well, tá sé deacair an chanúnta thar amachchas mar snín chanúnta tá gom gnáúra, agus scríim sa chanúnta atá gnáúra, mar tá ceolínta, agus tá bealidasínta, sinna caint na líine, seachas caiidán. Is scrínar cónach méile ar a Corc Gaoine, agus bí me gobar a babbalscoil Corc Gaoine leis na leanaí rudatá just aus fad, tá siad nótátha, agus chomáile sin na daoine fásta sa phobal, agus thugad leabhar amach abarrós ardé le déarnaí filí nó ó náit, agus is deastam gur raibh buinte gom leis. Sean leabhar nó táirseach fáilte ag éabhlód, agus tá sé má le tamlín beag, agus tá sí déanamh go maith, agus is margheallar tréimhsí, idir fréimhsí, agus idir dlumh, agus geal, agus dumh, agus bán, agus scrí sé le linn COVID, agus is tómrim gur freagart sin cad a bhí sa gháil siad. Teanga rúchas. Brahamí, cogur chusle rihan trím, braham lúb na vocal, bríre na drabh a lauran, teanga ársínseir. Mínín sí féin anan, chó réig le hanáil, is brastant airí gréine bolla na batha. Braham rian tangan, náfin mí nuúgam ithe, ach go bhfuil sí ann. Mar brahamí,